السلام عليكم أعزائي الفلاون. لا فيديو هي ساكت تخدم على تقبايلي دونك لان لايف sur l'espace avec YouTube donc هضرنا طاس استقلت نوان بوريا دونك يقارن شهور تخدم لي فيديو استقبالي تهضر تستعرف تشخلاو لكن الناس نينات الحاجة باسكو فانا داوضن بور ان ريزولتا سلي كيستيون كينسن شو لي ريزولتا فانا دينين باسكو لا مونتاليتي نسن تفان دا شوز سي دي جون كران دولان سي دي جون contre le pouvoir à guerre, c'est des gens, c'est une vision. L'autonomie, non. Moi j'ai aucun problème avec les maquistes, non, avec l'autonomie. J'ai aucun problème, au contraire. Mais c'est un projet. Mais c'est vraiment un projet à Yaoundé, la région. Non seulement la région, mais ils font autant que nous sommes des Algériens, c'est des gens qui ont sur le territoire national. معليش. Donc la vision c'est انك l'état الحكومة مع البوفوار ويتخمم راه في لنا ونتخمم راه في لازم. اخويا معليش. Revenons maintenant à la région de la Kabylie. Moi je suis de la grande Kabylie. Mais les gens qui يخدموا دي يوتيوب اتسقسيو كي لو ريزولتا هذا شو تبغى تخدم يبغى كاين لا سيباراسيون لوتونومي نوغا ان ايتا انديبوندون ويزرى الشمع والله ما يزرى الشمع هذا شو يسال لا مونتاليتي نير هذه اتخار سي الغوفرنمون كي الجيريا هذه يغال واحد سميتو تستقسيها à part les gens qui sont dans la tête, les dirigeants du mouvement Yaguer, ils savent ce que veut dire l'autonomie et ils savent ce que veut dire l'indépendance ou bien l'autodétermination. Mais la عباد اللي ياكل ليها يقلان دي يوتيوب تهضر تقاند لي ميساج والله ما زرناش ما في تمازيغ ني تمازيغ تتقارنا ني وتسغارينا راه تاخذ 1% فريمون سي دي جون فريمون ساكريفين الحياة نسن avec des bouquins avec des romans avec des études نروح نقرا تمازيغ pour un but bien précis. Ils vont enseigner تمازيغ خدم لا ريشيرش وذاك سي 1%. يعني تستفدار ديال اليوتيوب وذاك سي دي جون تقدرني ما نسن باسكو زران تمازيغ باش تديفلوبي هي دي مويان هي دي تكنيك باش تديفلوبي تمازيغ ماشي روح كان زكا اتوغال تمازيغ ذاكيا هضرت دي ماريكان هضرت بارتو نو فهمت هي دي زيتاب لا عباد الناس توالي سي دي جون مساكين اثنين داريار لا سين ولا خدمنا شما مي هني الصح هني خدمنا لي ليبر هني خدمنا لا ريشيرش نورمالمون هنا هضرنا في اللغه ياكي لو فات دي جون هكذا تقول هذا اسمه دي يوتيوب هضرن نادي فيسبوكنا وليسينا شما دي قبايليت هكذا تلقى كي دي سيب باسكو شا تخدم لي فيديو استقبالي استعراض ناسترومي مي كنت تسقسي سيني شوت البروجي ياكي ام كي تبغى ديفلوبي l'Algérie وين اسمها لا ريجيون دو لا كابيلي لو بوفوار اساسا تمازيغ اوفيسيال يتولي كان لي جون نيفون اشو كتبان دي لي بوندرول دايكي كاع يهضر مي تسقسي سيني البروجي ياكي إلا قضيتي تتفهم والسيناريو كاسكو سافي دير لوتونومي والسيناريو كاسكو سافي دير لانديبوندونس فهميتي ما تسقسي داك كاع
أتفضل باللي لي جوني سي دي جون تافان كان تافان سي دفير وزرينا راه كاسكو صافي دير لي تيرماكي مي ماشي كان ان تيرم تحضر القاموس وتحضر شي ديكسيونير أدف ذا شوث نو لو تيرم ني أمشي تسيرش سور لا براتيك مع نو غنكون سي ان ايتا انديبوندون اسكو le résultat, les conséquences, est-ce que c'est à l'intérêt de la population kabyle? Non. Il y a un projet, un petit vrai, le peuple kabyle, c'est un peuple indépendant. Mais, بعد تسوي des choses هكاكيا كاينين بالك كانوا نساو لي فرونتيير وحدنا نساو الدرابو وحدنا مي وكتصوب باللي لي جون تاع دو باك قارنا نساو يوث لارمي نساو يوث لارمي او ميم طون نساو يوث لاموني دونك c'est un problème. C'est un vrai problème. Si tu demandes l'indépendance, mais tu as la même armée, tu as la même monnaie. Le problème, ça ne se pose pas avec. Parce que Sharon, le MAC, il veut ouvrir des relations avec Israël. Allez, c'est une bonne chose. يبغى هذه l'ambassade d'Israël de la Kabylie. Peut-être que c'est une bonne chose, peut-être que c'est pas une bonne chose. Moi je dis que j'ai pas de problème personnel avec les gens qui du MAC, mais maintenant une armée. Maintenant une armée. وكيف تشوف بلي l'armée nationale aussi elle a des relations avec Israël. Donc c'est ça le problème. Ça d'un côté. Un deuxième point, changer la politique, c'est l'autonomie à l'autodétermination. Parce que l'autonomie, c'est l'état actuel algérien qui va accepter est-ce que des wilayas algériennes c'est une fédération c'est en autonomie puisque l'État algérien a refusé. Donc maintenant la deuxième étape c'est l'autodétermination. Et l'autodétermination, mon cher ami, bien sûr le dossier il sera traité aux Nations Unies. En même temps il y a la vie et l'opinion de la population kabyle et amazigh. Est-ce que les gens kabyles à 100% veulent l'autonomie? Est-ce que veulent l'autodétermination? Est-ce que c'est un État indépendant? القبائل يقول لنا ان بو بارتاكش نيد اللي كيدين اني اللي كيدين غنتخدم دي تيزي وزو غنتخدم دي بجايه اي بورتون كو نو لي كابيل قلا بارتو نخدم نو سوم انفلتري ان بو بارتو ياك لي دومين لا ناسيون ام كاسكا تبغى تخلق دي تيزي وزو دونك اللعيبه هذا كلها دوغال كاينين فوالا يوندي ورق سير تي كابيل راح تحضر لا كابيلي أي ناس يعني الحقا ما خمناك. دونك ديجا مثلا تكري دان بروبليم لي جون كابيل وقبلنا راه هي كي il va voter non كاين جابيت اورو نسا 50% صحاب اورو سي دي كابيل هذا نويذاك فالنا القيمه ديالنا جامي لو بروجي هكذا 50% لا كابيتال سي دي كابيل جامي داكسبتي البروغرام هكا وزيد. Donc mon cher ami, le projet donc le problème c'est pas le projet. Le problème c'est pas le projet en lui-même. Le problème c'est que les conséquences, le projet il a créé des gens
extrémiste, n'importe quelle politique qui n'est non. Le pouvoir, accentuer du pouvoir, des mentalités, je me donne même pas l'aqli. وكي تسيب بيان باسكو تهضر تستعرض كوني اساس دينية تعلم كما نقولوا بالعربية تعلموا لغة قوم تتفادون شرهم. نتعلم ثعرف، نتعلم لونجلي، نتعلم الفرنسي، نتعلم نيمبورت كيل لونغ. سي سا. مي لي جون هكذا تتشكى كل لي ميساج يطيحن ذي اليوتيوب فريمون proving que le mouvement il va disparaître. Le mouvement il va disparaître parce que la composantine il n'est pas convaincu. La composantine déjà il n'est pas convaincu. Vous avez un le projet. Avec le projet a été sur la table. Est-ce les frontières tizi وزوب جايه بومرداس وسمعت تروح تسنى الله والله النظام راك تكاشتينا باسبور لكن يونم كي كيتزرد هكاك شو عليا فكيد ان كابيل فكيد ان سول كابيل يكسكين الماكني يروح يزرد كردستان فكيد ان سول كابيل من غير بركة فرحة مهنية فكيد ان سول كابيل ديال الماك كي ont visité كردستان كردستان العراق باش تروح لسي كردستان سي للنور باش تكشم لا كابيتال الا قايت كاشتينا باسبوري فيس فيرسا ما تروح لسي بغداد اتريد دساول اتريد تحضر اربيل قايت كاشتينا باسبوري دونك ديجا خذ من هكا مازال كردستان ثغالا استانيطا اقليم كردستان مازال ثغالا استانيطا باسكو لو بروبليم ينس كردستان تاع العراق تاع ايران تاع لا تركي تاع لا سيري لا ناكدكس لي كورد دونك سي فريمون ديفيسيل هاد يوغال ستانيطا بور لو مومون دونك الاقليم العراق يغال إفضاء دونك الإقليم من سوريا بعدك هذه افيك لا غير لا سيري هذه يغال هذه يساوي اون بار ليران وسنتفكر الإقليم من سن سي فريمون ديفيسيل ماتنو ريست لا تركي يكشفنا دون البروبليم هاكي هنا لو موند اسكو elle va accepter les Turcs كرد ادوان ستانيطا واحد نسى دونك باسكو شغل باسكو سان ان سول درابو سي لا ميم شوز انسان كونين سي ان سول درابو avec le Niger avec le Mali avec le Maroc avec la Tunisie donc demain ياك les morceaux هكي فانا دوان واحد نسى c'est un seul drapeau. Donc pourquoi ne pas avoir une seule parcelle de terrain? Ah, il est le problème. Les Kurdes, c'est très facile parce que c'est les frontières des trois pays, 4 pays, les frontières de Sénixan, les Kurdes. Donc c'est facile qu'il y ait des terres. C'est le gouvernement central, il y aura un État, min Kounia. C'est difficile parce que la Kabylie tient de le nord, la Zawa de l'ouest, de l'est, la Mauritanie de l'ouest, les îles Canaries tiennent de l'Bhar, donc les Tunisiens, nous sommes éparpillés. Donc avec un seul drapeau, c'est un pays, tu demandes des choses pareilles. C'est vraiment difficile. C'est vraiment difficile. Le cas par exemple la Kabylie, elle a un drapeau unique, différent de celui qu'on voit maintenant qui circule. Même le Kini c'est un drapeau.
Le drapeau ni les des Français, je l'ai. Mais le problème, c'est que la politique qui va venir après, c'est ça le problème. Il y a des conséquences négatives sur le peuple kabyle, amazigh et en tout. Parce que le drapeau Nil, il va créer des problèmes. Il a créé des problèmes en Irak. Donc 4 pays, c'est le même drapeau. Les Kurdes, c'est le même drapeau. Ils veulent créer un seul pays maintenant. Donc la séparation du pouvoir central, donc ils vont créer maintenant un seul pays. Donc Orna, c'est difficile. Parce que la Kabylie du nord, les Touaregs du sud, l'Azawad, les Maliens, les Nigériens, les Kabyliens, les Berbères, les Amaziens, mais le drapeau c'est le même. Donc tu ne peux pas avoir un pays comme des îles. Donc maintenant je reviens à la question de l'autodétermination. L'autodétermination, c'est les Kabyles qui vont voter. Les gens de la Kabylie, les gens les gens algériens qui vont voter. Maintenant, dis-moi comment on a un gouvernement provisoire avec des ministres. Qui a choisi les ministres? Qui a voté que ces gens-là assurent la permanence d'un bureau en France avec des cartes d'identité? Je ne sais pas, c'est une proposition personnelle. C'est des trucs qui se font dans un clan. Est-ce que les Kabyles ont voté? Il y a que les décisions. Parce que demain, il y a des gens en Kabylie, elles-mêmes, à Tizi Ouzou, à Bijaya, ils ne vont pas accepter le projet. Peut-être qu'ils ont, des oppositions. Quelqu'un qui oppose le programme, il va te donner une autre idée. Donc c'est ça la dictature. Donc vous avez proposé un projet et il est sur le terrain. Il est sur le terrain. Est-ce que vous avez demandé à tous les Kabyles? Vous avez demandé aux éléments du MAC, vous avez demandé aux membres de votre parti, de votre club. Combien? Vous avez 4000 adhérents, 5000 adhérents, je ne sais pas. Mais ce n'est pas la Kabylie, ce n'est pas les Kabyles, les 10 millions, les 12 millions qu'on a en Algérie. Maintenant, les 10 millions, c'est des gens kabyles qui parlent le kabyle. Maintenant, ce qui concerne la mazirité, il y a les Chaouis, les Chinouis, les Mzab, les Touaregs, les Chlouh, les Chaouis, les Kabyles. Peut-être qu'on est 20 millions. Donc 4000 personnes, je pense, monsieur, ils ne représentent jamais les 10 millions. C'est ça le problème. On veut exterminer la dictature, on veut éliminer le pouvoir assassin, mais le problème c'est que nous, on pratique la dictature. Vous avez un projet, et le projet maintenant il est en cours. Donc, ce n'est pas des propositions. Vous avez un projet, le projet maintenant, il est en exécution. Moi, autant Kabyle, il y a des milliers de Kabyles que j'ai rencontrés, ils sont contre. Parce que, est-ce quelqu'un dit le vote? Est-ce quelqu'un dit le vote? Je pense, est-ce quelqu'un dit le vote? Parce que, déjà, la manière, et fait le bureau exécutif, les membres du bureau, il a été fait derrière, dans les coulisses. Vous avez 4 ministres, 9 ministres, la culture,
la communication, des gens balancés comme ça, volontairement. Un président du gouvernement provisoire. Est-ce que Farhat Mehni, il va accepter, avec la démocratie, est-ce qu'il va accepter un autre candidat pour gérer le bureau? Est-ce que le gouvernement, il y a un vote chaque année, démocratiquement, président. Je veux être président du gouvernement kabyle. Ok? Est-ce que vous avez ouvert le champ et les opportunités pour d'autres gens d'accéder à ce poste, d'accéder à ces pouvoirs, à ces ministres? Est-ce que vous avez fait ça? Maintenant, je sais bien que c'est permanent, c'est temporaire. Mais même si c'est temporaire, est-ce que voilà, Farhat Mehni et les membres temporaires, ils veulent élire un autre président, ils veulent élire des nouveaux ministres. Vous avez la démocratie. La Kabylie, vous allez la gérer convenablement. Sur le territoire de la Kabylie, les gens qui me encore. Donc, c'est pour voir la différence des dictatures. C'est pour voir la gestion du MAC et la gestion du pouvoir central, c'est la même. Le poste net ou la gestion net ou vous êtes représentant. كنكا كنو كسر سنيمان ومدينة تقيم مدينة. Il y a une autre chose parce que أطاس الحوايج كلا ندير الدومين هاكي مي je sais pas إلا قد نهضر شوية parce que الغاشية غادي يصندقن غادي نخدم دي فيديو pour aider les gens avec des informations هاي تكشمن ليدي هاكي باللي وين نهضر استقبالي ذا حركي هكذا هضر هكذا لا تكنولوجي يوني نايد مشات الصغراض وين ثيس مشات الصغار تمازيغ تتوغال تكشمض بريمير اطار تمازيغ تكريض الحوايج تمازيغ تكسبورتي ذا سين هذا لاشين تكسبورتي جو لو ديفي واقيلا دي هضرنا كا جو لو ديفي جامي غرا تمازيغ. Deuxième des choses, jamais il y a une technologie stamazir. Par exemple, un dictionnaire digital. أستهدر stamazir, avec des traduits sur l'anglais, sur l'anglais avec des traduits stamazir. Donc, il y a une technologie, mais chez nous c'est créé d'ara. شيني لا يهضرنا كايا نبغى نصغر والله العظيم نتا اثني يخدم الباك السمازيغ يونيك ساده الباك يبغى يسادي الحسبان اللي 150 لي ستوديون مي يون كان كي ديسيدي ناس تكشم الباك باش تكشم من البولتاينس يون دونك مون شير امي وقفنا نهضر في الحاجه. Il faut être convaincu. Ou ma qui répondez politiquement, sincèrement et dans le cadre respectueux. Ma tu as mais vous avez explique-moi l'autodétermination. Explique-moi ils vont voter la Kabylie, la Touran Wahdes. Donnez-moi le process. Les étapes. Donnez-moi le process. Mais si les gens qui vont voter, les gens de la Kabylie, à voter, les frontières, la capitale, il y a une barrière, c'est pas, il y a deux espaces. أدخل من زكارة
أخمن الزكارة هنا أتكشمض افيك دي بابي هاك دي كاشتي مولاش كي نروح تغالدر ثمورتيك اني تا انديبوندون أدغلق لي فرونتيير نكون نساحة شيء أبي نخمر ليكسبورتاسيون أشاد إكسبورتير أشاد دامبورتير صاد حاشا وين هذا سميس حاشا شوط البحر نيت صاد وين هذا سميس بجاياتي زوزو وصاد ميم با لي فرونتيير تيراستر البي نظام باش ترولد سكيسة تخمض لي رولاسيون أقلك دون زانيطا اسكا دي غلق فلاك هادي غلق فلاك لي فرونتيير بجاية وين هذا سميس تقامض وحدي صاد حاشا مان تسحوط الباطو فوز ميضات رأت نهار تكارست تنهار حاشا ديال لاكابيلي دونك ميزامي لي شوز امثيكي هنا وليش وتهضرنا الصح وتهضرنا الصح وتهضرنا الصح شاكيني لكن كان نبغى نوغال وحدنا لا سيباراسيون دو لاكابيلي داين نوغال ستانيتا indépendant mais ما durant à l'exécution تاس الحوايج كلها ما كاين l'officialisation oui je suis d'accord mais est-ce que لا يفادني لا يخدم مثلا قام ستروميث لا يفادني لا تواليض اسمي نخمن كنين لو بويكوت فرحات مهنية أكو سعيد سعدي بوينا راون سنة لا تونيزيا كو فرنسا باش غارن لينا فرحات مهنية جو avec tout le respect que je dois à la personne هاكي إن صديق c'est un chanteur mon cher ami خمض un combat pour la Kabylie on te doit le respect avec tout le respect que je te dois, mais il faut rester comme un chanteur, un artiste, ou là un poète. Mais باش تهضرشتيني نهضر خماونا سميس لا كابيلي تغالا c'est un continent c'est un pays هذا انا غال وحدنا اسمي نخدم نكون البويكوت شينيا في راويك هذا غير ندير ليترونجي حاشا نكوني كنطارن يروح هكا انا كنسكواس نوغال ونسينا الشمع اما دونك هاد الحوايج لو كان نبدا نهضر لا يفاد اثني غاض الحال سور لا كابيلي اثني غاض الحال دونك فوالا نهضر باسكو يا دي جون او نتمازيغ تاع ناسيونال لا ريكونيسونس لو بوبل كابيل عطاش الحوايج سي دي زاكي شوات مي باش دينا ديريكتومون لوفيسياليزاسيون ياك لي بابي دو لا كارت دونتيتي سي ان بروجي دافونير بيان سور تاع تمازيغ en même temps il a quand les technologies la technologie ça déjà تعرف شطروميت nous sommes en retard أزكى تعرف شي تمازيغ تعرف أشو نسال كون يدير لا كابيلي أشو تيكسبورتيا حاشا زمور ياك ديني غمان دايا داشات باش تيكسبورتيا بعدا كيني لوطو ديتيرميناسيون مي نسى الحق للبترول نسى الحق تقول سي دي تكنيك فيها يتساوي لا ميم ارمي لا ميم موني و ميم طون نسى لو درابو ريجيونال نساو لو درابو ناسيونال اشغل باسكو باش نساو الحق ديال البترول نساو الحق ديال لي روند دو لا ناسيون مسكين كونين نو سوم دي الجيريان مي لا جيستيون de la parcelle ni atili géré il est un gouverneur ati gérer ça donc tout ce qui est enseignement de la parcelle ni connaissez les lois la justice هذا شوف غادي نفني وفوالا نكشف دي لي ديتاي donc comment gérer un état indépendant
المهم تهلاط كيما نون ان شاء الله. دونك موا جي با دو بروبليم افيك لي ماكيست تهلاط ديال الخدمه نون. مي لقد نعمل الغاشيه اداوم دي شوز اوبجيكتيف، اداوم دي شوز اوبجيكتيف، ماشي كان كي كتبالونسي شغال. مي باش اونيني ونسفهم ثيد اترقل ما كي وزرا ما راش ريبوندي نفا كان لانديبوندونس نفا لو ريجيم لا اخلا اون 2013 دنيا تتلحو دنيا تتسافونسي لا كرياسيون الانفورماتيك الايباد لي طابلات الغاشات تسكريين نكوني مازال نتنا لعبه شلحونا روبو لا بلانيت مارس. دونك نكوني مازال نتنا وين يخدم يرى نقيم كان دينا سي دي تروك اغي تجن نون سولمون قلا اون روتار مي انو غال 2000 اردفير او ليو لعبة ما شاء الله نسا دي زانجينيور نسا دي جون سي دي كراك سي دي جون اثنين دي ماريكان اثنين بارتو سي دي جون اخدمنا لا تكنولوجي البارتيسيب مي ما كي ديسقسيو نستين شوي كابيل او استفهم هذا شوي كابيل هكا يا بيرسون او زيتازوني يكسنن دا شوي بربر لا كابيل حاشا اون مينوريتي يروح الماروك يسنن بربر ميم با اون الجيري نو اون فرنسا او ماروك يكسنن بربر باسكو يروح يتشا غورسون كيقار فريمون سي دي جون سان ناس سميس تاكسبتين لي توريست شنا باطل تسمى فرحان اوكي كرامه الاستضياء. دونك ام كي زرانا لاني بربر ميم با افيك دي زالجيريان ولا اون فرنسا وماروك يسنن ليكزيستونس دي بربر بوان لا لين مي لي ماروكان 70% لايك 70% سي دي زامازيغ مي كان شويه الوقت يتمسلاي ثايا اخدم ندقز كراين دي لوجيسيال كراين دي تراديكتور ديجيتال فهمت. من بعد نداوع ساعه كاينين هنا سميس نداوع وندخل اكسبيريونس توالي صحاب المره كلاش لا خدمن نكوني نقيم انا تراديكسيون خمد الحاجه سيرسيتي سور لو بلون باش تزر اللايف بلي اسكاك شينيا ادخل الحاجه دا كري دا اورديناتور كري دا سي با خمدين تكنولوجيا خدمت ستمازيغ حاشا لا تكنولوجي نيكلان ديال الموند ادروح لي جابوني اتساوينا كي ستمازيغ اثن شوف هاد كريا كالك شوز كي يونيك اسكو ما يروح سينا في سميس الا قال تعلم لي شينواني ولا لي جابوني الا قال تعلم انت مازيغ باش هذا ولا تكنولوجيا كايني اثنا مشات تكريا باش لعبه ذات تسلنيسي اما لعبه ذات تتالي من الشينوا باسكو هنيك دومينين كلش l'investissement, les usines, la production, tout ce qui est technique, le chinois, les japonais, les coréens, اثنين اللعيبه ذيك زران لغه نسنس الحامس ديال المون سلمو خنسن كراين د الحاجه الا قتتعلم اللغه باش تستوعب بيان سور كي لونجلي باسكو سي اللغه الكوميرس مي اتكراين دي شوز الا قتتعلم داكشي لو شينوا باش تروح للدوله لا تكنولوجي كراين د الحاجه اونيك ماشي نغمان زيتو زمور كراين د الحاجه اونيك باسكو زيتو زمور ديال الامريكان اتسيد نتا سكوينه دي سميس سي تونس سي الماروك سي لا غريس وكذا الايطالي وكذا الاسبان دونك كاكل تجا تنتم تطيو يتساوال عقليه ذا كاع خليكو خام المهم تهلايه